Objetivamente es verdad que nos llega mucho dinero, muchas oportunidades, muchas charlas, muchas invitaciones a congresos, mucho de todo por Instagram. Pero lo discerní, lo recé y para mí dije, esto no es lo mío, no quiero seguir aquí. ¿Por qué? Por varias razones, ¿no? Una de ellas, no quiero que el ego juegue un papel en todo esto. Creo, por un lado, que es verdad que vamos a perder oportunidades, eso está claro, ¿no? O sea, eso es seguro. Pero por otro lado, creo que también el bien muchas veces no hace ruido y el ruido no hace bien.